I started Animal Equality alongside José Valle and Javier Moreno because we wanted to help animals. Teníamos que mostrarla al mundo, teníamos che tomar la cámara e mostrarle a las personas lo che stava succedendo. Avevamo pochissime risorse, non c'erano soldi, non c'era un ufficio, non c'erano staff, eravamo semplicemente un piccolo gruppo di persone con qualche volontario che aveva una grandissima visione, ovvero quella di fare la differenza per gli animali e dare la loro voce. Esperen a ver las imágenes que les vamos a mostrar. Cuando vi la noticia en televisión con las imágenes que había grabado, me di cuenta de la importancia de nuestro trabajo. Nosotros no podemos llevar a millones de personas a las granjas con nosotros cuando hacemos las investigaciones, pero de esta forma pudimos hacer que millones de personas conocieran el maltrato que viven los animales en las granjas industriales. Like humans, animals feel pain, they feel joy, and they feel a desire to live. And that's why Animal Equality's mission is to help to create a world in which they are truly respected and protected. La primera vez que entré a un matadero, no podía ni siquiera pensar y dimensionar lo que estaba viendo. El sufrimiento y la crueldad con la que se trata a estos animales en estos lugares es devastador. Cuando comprendí mi papel en el daño que le estábamos causando a los animales y cuántos de ellos estaban siendo afectados, cuántas víctimas había, me sentí enormemente responsable y pensé que debía ayudarles y que no era suficiente con dejar de consumir productos animales, sino que debía ser activista. Cuando era pequeño vi como unos vecinos en el pueblo mataban a una cerda delante mía y a pesar de que yo apenas tenía unos 8 años, me impactó profundamente y comprendí con sus chillidos que ese animal sentía como yo y que lo que estaba pasando estaba mal, pero no sabía qué podía hacer al respecto. Cuando conocí a Sharon y a Javier, inmediatamente nos unió nuestra pasión por ayudar a los animales, por ese sentimiento de justicia y de determinación, y estuvimos dedicando los próximos años a luchar por ellos y decidimos formar Igualdad Animal, haciendo todo lo que podíamos por ellos, entrando en granjas, grabando, encadenándonos a mataderos, saltando a los ruedos, descolgándonos de plazas de toros y de edificios, llamando la atención sobre lo que sucede a los animales. Our beginnings at Animal Equality were incredibly humble. We had no money, so one of us would work so the other two would have more time to be able to dedicate to animals. And we would use cardboards we found in the streets to create our banners. But our passion fueled a movement, and activists around Spain and around the world joined Animal Equality, and that is how we became a global organization. Uno de los momentos más importantes en todos estos años fue la denuncia que interpusimos a la granja El Escobar, en Murcia. Era una granja en la que estaban matando a las cerdas a espadazos. Cuando vimos las imágenes nos quedamos impactados e hicimos todo lo posible para que nada de eso quedase impune. Llevamos el caso a los medios de comunicación y lo denunciamos y conseguimos la mayor sentencia por maltrato a animales de granja en la historia de España, un hito que nunca olvidaremos. The biggest obstacle we have faced at Animal Equality, and the biggest obstacle that I have faced personally, is when the industry tried to put an end to our work. Myself and other colleagues were victims of a case to stop undercover investigations. But rather than deterring us from doing our work, this gave us more energy. And years later, we are still here doing investigations and speaking for animals. No Brasil, a situação dos animais, principalmente os animais de fazenda, é muito crítica. Nós temos um governo que não protege os animais e também nós sabemos que a indústria da carne é muito forte. Então, o nosso principal desafio é fazer com que mudanças estruturais aconteçam, principalmente mudanças legislativas, para que os animais sejam respeitados em um cenário completamente adverso e hostil à proteção animal e aos protetores de animais. The first farm that I ever went into was actually an egg farm, and what I was most shocked by was the sheer scale of the farm. I stepped in there and there were tens of thousands of hens entrapped in cages. Many people are not aware that in Britain 40% of hens are trapped in cages every single year. Our first campaign was to ban bull performances, and it turned out to be our very first victory.
the Supreme Court not only banned bull performances but made 5 freedoms mandatory and also recognized the sentience of animals. All'interno dell'industria alimentare gli animali sono considerati alla stregua di semplici ingranaggi all'interno di un macchinario. Gli animali però non sono questo. Io, così come tutto il resto di Animal Equality, sappiamo che gli animali sono esseri in grado di sentire, provare emozioni, provare paura, provare gioia, proprio come noi. E per questo motivo meritano rispetto e meritano la nostra protezione. I think it's also difficult to see that the industry has a huge amount of money and resources at their fingertips. Gracias al trabajo de investigaciones que hicimos en los rastros de México, pudimos cambiar las primeras leyes en nuestro país. Fueron estas imágenes las que llevamos al Congreso de Jalisco para lograr una reforma histórica donde por primera vez los animales destinados para el consumo humano tendrían una protección legal. Y es que Jalisco se convirtió en el primer estado en considerar un delito de crueldad animal no aturdir a los animales previo a su matanza. Este trabajo legislativo es sumamente importante en nuestro país. Está cambiando la vida de millones de animales y está haciendo que la sociedad reconozca que los animales sienten, que están sufriendo dentro de granjas y mataderos y que es urgente ayudarlos. Na minha opinião, uma das grandes conquistas acabou de acontecer depois da nossa campanha do Pantanal, onde nós mostramos a relação entre a indústria da carne e a destruição do meio ambiente, do cerrado, do Pantanal. Nós enviamos uma carta ao Congresso e um projeto de lei foi apresentado para restringir o acesso das grandes empresas e grandes fazendas aos subsídios governamentais e também para monitorar toda a cadeia da carne. Essa não é ainda uma vitória final, mas é uma grande porta aberta para que a gente possa realmente acabar com a cadeia ilegal da carne, onde tantos animais são explorados. Mi vengono in mente senza dubbio il progresso fatto per liberare sempre più galline dalla costrizione delle gabbie. Dovete sapere infatti che in Italia, così come in tantissimi paesi del mondo, la maggior parte delle galline ovaiole è allevata in spazi minuscoli e sovraffollati e il team di sensibilizzazione aziendale di Animal Equality ha fatto davvero dei progressi storici per questi animali. Il lavoro di Animal Equality è molto più complesso. Appunto raccogliamo immagini sia per sensibilizzare il pubblico, però poi per fare anche la differenza nelle aule dei tribunali e nei parlamenti. Eu quero deixar registrado o meu mais sincero agradecimento em nome de todo o time da Animal Equality Brasil, a todos os que nos apoiam, sejam com recursos financeiros, com seu tempo, com as petições assinadas. Tudo isso soma força ao nosso trabalho e nos faz acreditar que nós somos capazes de mudar esse jogo. I am so proud of everything we have achieved in the last 15 years, and I can't wait to see what we can achieve in the next 15.